Mbega umugabo gusa afise umwana ashobora kuba yamuvyaye hanze, hamwe twita hanze, canke umugore afise umwana mugabo umugabo batari kumwe, abo baraja mu gitigiri c'abavyeyi? Ego cane, nabo n'abavyeyi. Ego. Mwavuze yuko ati umuvyeyi nuko haba habonetse nogira nti umwana. Umuntu yotahura umwana nawe twotahura ko ari iki? Umwana ni icamwa kiba cavuye mu bumwe canke mu bumwe bw'umugabo n'umugore bagiye hamwe bakavyara. Ni ukuvuga ngo baragira imibonano mpuzabitsina canke amabanga y'abubatse, umwe wese uko agishaka kucumva. Hanyuma uko kunywana kwabo k'urubuto rw'umugabo n'urw'umugore nirwo ruvamwo umwana. Ego, murakoze cyane. Dufatire aho nyene muhinga, turiko turavuga umwana, mbega abo umwana ku myaka ingahe? Abo umuntu akuze ku myaka ingahe? Mbega umuntu w'umugabo afise nawe abana asohora aguma yitwa umwana kwa nyina, canke ibi vy'uko tuvuga ati umwana twese twumva icari c'umwana kiri mutoyi, hariho imyaka bigerako ku buryo twovuga tuti ikiringo c'imyaka iyi uyu muntu aba yitwa umwana? Ego cane, uko umuntu akura niko ashika ku bigero aho bamwita izina iri canke irindi. Mu Kirundi bakunda kuvuga ngo uruhinja, ngo igifatanzoka, ngo mu nyuma akavuga ngo ikibondo, mu nyuma bakamwita umwana ngo asanzwe, undi akigira bakamwita umuyabaga, undi imisi bakamwita umusore canke inkumi, mu nyuma rero agahava akitwa umuntu akuze. Rero dufatiye kuri ico, hariho imyaka bakunda gufatirako kugira ngo batandukanye umuntu n'uwundi bivanye n'urugero ashitseko. Kenshi turakunda kwita umwana kuva ku mwaka ubusa akivuka gushika ku myaka novuga hafi 6 7, kubera ko kuva ku myaka 6 7 8 abashitse mu rundi rugero novuga rw'abantu bariko barakura. Mu Gifaransa bariko bakunda kuvuga l'âge pubertaire, abashitse muri puberté. Hanyuma ico kiringo c'imyaka hagati y'6 n'8 9 ni kiringo kimutegurira kwinjira muri ya myaka tuvuga imyaka y'ubuyabaga. Iyo myaka rero y'ubuyabaga nayo ni kuva kuri iyo myaka hafi 8 9 gushika ku myaka 18. Aho rero iyo myaka y'ubuyabaga ikikurikirwa n'ikindi kiringo bakunda kuvuga imyaka y'ugwaruka. Bavuze ugwaruka mu Kirundi kenshi bakuvuga ngo le jeune. Le jeune, aho kuva ku myaka 18 gushika ku myaka 24 ihera. Ni ukuvuga ngo ahejeje umwaka wa 24 yinjiye mu mwaka ugira 25, kenshi baca bamushira mu bantu bakuze. Rero ni ukuvuga ngo uko ashitse kuri iyo myaka kuja ku myaka 25 abakuze, niho kenshi bakunda kuvuga ati aba yigenga. Mugabo kandi hagati aho ivyo ni vy'abahinga bavuga bijanye bafatiye ku gikuriro c'umwana. Mugabo kandi mu mategeko barakunda kuvuga yuko uravye nk'amategeko agenga igihugu c'u Burundi, cane cane vy'ingo n'imiryango, baravuga yuko umwana w'umukobwa ku myaka 18 aba yitwa umuntu akuze. Hanyuma umwana w'umuhungu ageze ku myaka 21 aba ageze mu bantu bakuze. Amvuze ageze mu bantu bakuze ni hahandi bashobora no kubashingira bakagira ubugeni.